Ni mbulu nakatale na mataviokani kemni na ngone buli ni sa ndingi takachiko mo ni sama chiko mo ina nonda tu channel go mambaleta na mathematics na ni kuwa ona vya taleva tale go saba kame nonda tu revision o vya taleva lisu tale so na mataini video ko alaka mambaleta na algebraic equations kono wabi ni nakataka go indona kere vendona subscriber o Tanya Salilange kere chunga mo leo me menda tu sonataro me kavataka na linear equations with fractions kwa ununu mamena dakandona video go tonangiri voice takatalanga ireke na linear equations kwa kovuti chikona FSLC yo ono betigu mo notale bolenga vidana tips okenda tu sa klatiko berni tu na daka be vidana example tu reda mandana kena tips pato tolo sarai na nondo tu matani video kendo tu klatiko na katu solve takachiko o komi numerator kena bale ko komi chiko idake ken karua ena nondo tu sandingi takiko ya kendo tu klatiko ko na uchu cinta matematakos kendo tu sa klatiko na nondo tu equal sign na wawe nondo tu ndu takoso na wawe kendo tu na daka na opposite ndo talanga na kame tu na numuchiko ninta tu solving ke ureda ndona wale tambarua ko va denominator multiply taka ke na denominator sa ko sambichuke multiply the denominator so talanga na skills kenda tu kelajiko ke baka iko reda na bracket dava na dakapa right o iko na expand ngo kenda tu sa ko buti chiko non tu previous videos chiko talanga lo manondo tu songoni mater na kaibata se collecting like terms tumbini rabat ndo talanga ununu mama una wasia na video ngo kona invisible one na ngoni kundu rede chiko ndo na invisible kana bale kesa sultu me bango kamna ndona velingo bakamna ke negative ngi ndona bracket wachingo x plus 3 ndona sign chuke kamna 5 no numu chiko ndona invisible one ndurtungo na ngoni kona la ke kona invisible one go kona expand takilo ana bale ni invisible dona invisible one ndunduru tu vena minus sign gondo ndu libu na ngone ra dala better ngone ra expand kina ra expand nga vena number era sini consider taka chiko na minus sign okay win kata menda tu na reda manda ilu ro manda na example ber tu ngole bana FSLC go be nonda tu subscriber Tanya Salilang go na equations o ni kerema okay na mata ni equation no no momento tona reda patango reda chiko ndona fraction e linea balete ni sin tambarwa bate chiko ndona fraction so na kai korani da kama mena buki ko kina me kuni lorito ngo bagana fraction iko kada kama iko multiply tango bagana numerator rongo rorani multiply na 2 kena x kena mbali ndona kena rai na 2/3 ngo kona fraction ngo iko mo bola bango me 2x over 3 roto to bata sartungan na 2 over 3x se 2x over 3 roto to bata ocha iksange bulana no plus 3 ngo equal to 9 kenda tu sakela chiko na davana nonda tu taramp kenda tu circle takana subject okay davana nungu subject ige nungu subject na x right o de yawa mai bena subject right na plus 3 iko nungu chiko na plus 3 kwa yawa mai bena subject kembal na la ko liu kongo kona plus 3 ngo sana lida davana opposite ni plus 3 right 2x over 3 opposite ni plus 3 sana da minus 3 9 minus 3 ocha mo dango bola tala 2x over 3 davana 9 minus 3 na davana 6 okay numu chiko ko bole katana subject okona uchu cinta matematakos so uchu cinta matematakos odi o 2 kembal nala kona diri rimo chungo ngona divide by diri ke kota na diri sana ndua davana opposite ni divide right 2x is equal to 6 times diri ada ito kembal kona times tekero so 2x davana 6 times diri na 18 right ocha ik sange kota na 2 kota na 2 na davana 2 times x na divide 18 divided by 2 so numu x equal to 9 Rau sara erre ngo tu muri chongan steps okay tu tak kapta lindua Eden gola
Ko ba nga 1/5 chukina ndona akiri chukume chukina na fraction. Raindona fraction chungu. 1/5 f plus 2 equal to 8. So ikur ni bola tokana fraction kyo times te kirona numerator ya 1 times f. Da basa nunggu answer. Ya toto tanga f over 5. Plus 2 equal to 8. Are ocha sange da. Right, sange bi de muri tonga iki. Ke runding ta ko de bola kata chuna subject na 5 ke mala ta ko silu na plus 2. Da bana opposite ni plus 2, right? F over 5 equal to 8 minus 2. So f over 5. Da bana 8 minus 2. 8 minus 2 na 6. Ocha sangi kota na divide by 5. Nung chungo divide by 5. Ke ngo divide by 5. Daban opposite ni divide. Ke divide by 5. Daban opposite ngo ni divide by 5. Right na times. So f is equal to 6 times 5. Nung f is equal to 30. Gono nung answer. Pare da? So ngo na linear equation. Na linear equation ko chukin na fraction. Na kamo da kawa iko viso taka na kena bolbolai. Iko rani multiply taka na f ngo kena 1. F times 1 f. Menge bato ngo. Dona katambaru. Okay, tu reda manda na overview kondo la come na pastia pipas. Tu reda manda sona pastia pipas. Okay, chungo vitu na taru mena pastia. Mai kola come na mbak sauchi. Da wasara 2008. Yara reda na tar to skim through manda. Waka era vale tambarua ke de chukre tambarua. Tambarua. Iksarida. Ken bali chukina na denominator. Ken bali nangona iko solve take kina irango. Numu chuko na skills o babule diko. Tori rona denominator ge multiply take ro. Dotan la kamo wasia nada bandona tipo wa kerebe kimdue nangona iko solve chukin. O tukun chungo kona ngo. Kona invisible kona minus sign dona invisible one. Beta kongo o kona effect taka no expansion. Ngo chungo redong dona minus sign dona bracket sana mbiki. Minus sign dona bracket chungo. Minus sign dona bracket nung chungo dona one duritu ya. Kembal ke manu ko expand se dona namba iko na daka. Na invisible negative sign ya ni ko expand taka na runa sota ke na negative sign ya. Okay, to na daka ba ke redongo me buke ko baleta. Nongono iko sarab ki na video. Sinyanga tale mona li ko paste papers mai. Iko sa revise taka saranga. Na kanga iko mo daka ba. Keep on practicing Keep on sharpening your craft. Iko na kamo daka ba. Lako chunga na practice Lako chunga iko daka. Okay, to sana tiku sarang iko we ko lako me nambak sauchi. Okay, redongo lako me nambak sauchi na 2019. Osa tukunu chiko ke redan dona taru ko tambarua. Waktu ngore chungo dana vale tambarua. Kamo daka ba. Turun nunru denominator. Dava nunru denominator na 3 kena 2 multiply tikero. 3 times 2 suliana vida. Suliana 6. So na kawa daka ba ni usa turi 6 multiply by 6 multiply by 6 multiply by 6. Toro. Na kawa na daka ba. Kembala una lako ke redan dona bracket ke multiply by 6. Redan 6 satu itumba. Kongo sa chikorana bracket bitan dona 6 ke kongo dola bandona bracket multiply by 6. Portu ke de multiply by 6. Okay, nada banana purpose. Baleta menda to remove taka kina na denominator. Na ngoni ko sa multiply by 6 re de rurani cancel ngona 6 kena diri. Davana 6 divide by 3. Right, ko na 2. Bita sarka no 2 x plus 3. Minus. Okay, cancel rongo. 6 divide by 2 vida. 3 bracket x minus 2. 6 times negative 3 negative 18. Areda. Sarang na kena lawaki. Nangoni ko daka kina na tarwang. Okay, to sa expand kento sa to rauchi ko na no to skills in expansion. Non to expansion nung chugo mo kona tungo kona distribute na tungo ko multiply long. Ko ngo diri multiply tala bangol. To expand Okay, to expand manda lako sama na 2 times x 2x 2 times 3 6. Garo nike. O tukuni chungo. Nangoni ko expand chungo nung chungo negative 3 ko kote chungo. So negative 3 times x negative 3x. Reda na kena karua. Reda ngo. Ko sarango ndo ulenga kina wali wo kenda tuna ngoni toki. Kenda tu turu chungo na 3. Reda ngo. Negative 3 multiplied by negative 2. Daba na negative kena negative. Wana na reda kwa na plus 6 iki.
Lebun tu dala tasarana plus 6 ini. Tungi bita tal cukuna 3 times 2 negative 6. Saya ngaku plus. Ngono kona utukuni cukuna negative sign ngomong karone cuk. Oke, ngor equal to negative 18. Kesa numu skills ngari koren songgon nirtona kaiwat. Iksare de cukure tangu. Plus 6 mana plus 6 plus 6 rongo rokai mata. Rongo orang bicara mata. 2x minus 3x. Rongo rokai mata. Nah 6 plus 6. Beta juga plus 6 plus 6 equal to negative. Bita cuma nana negativity. Oke, tak kami rongo. Tak mana 2x minus 3x. Negative 1x, negative x. Tak mana 6 plus 6. 6 plus 6 na 12. Ngo equal to negative 18. Baca, dapat sana tak apa? Ngo demuri ko itai. Dapat opposite ni plus 12. Right, minus 12. So minus x equal to negative 18 plus 12 sa minus 12 minus x negative 18 minus 12 will negative 30. Right, negative 30. Ngona nga sa kotikina negative retum chuko na negative x ngonum chuko invisible au satu kuno chuko na nondo tu tips ya. Garono chuko na minus n ngo baka chuko me tungo ngo negative 1 ge multiply by x. Ana paling negative x don invisible 1 chuko. Kembal nyokota na negative ngo times dapat opposite ni times. Right, you gonna divide. So x equal to negative 30 divide by negative 1. Na negative kana negative sulena da. Ko sulena positive. So x is equal to positive 30. Yan ang nondo to mata 2019. Aset. Wana wira ta chuna basics ya. No mucho no tutarampo. Na ngono reda na bale tambarua. Toro na nro denominator multiply taka. Ge multiply taka vertu kefi. Na inaki amera ni cancel. Okay. Toso. Right on. Toda kapitalindo. Okay, reda ngola komene 2018 Au sawase chuko nondo to previous video. Iko ran li reda na algebraic equations Ni correda rona fraction, se rona vale tambarua, separate man equal sign ro cross multiply. Iko toranga mendana dio kona denominator kongo multiply ki. Kongo multiplication. Answer. Yun ang una kote kina na 8. Dapat nondo to skill. What's the skill base? Nanu skill mo bitika. Nangoni ko kote kina 8. Kuning ule dapat mo bitana dapat. Bitan dona bracket. Kembal nila ko na 8 bikango. 8 dola bandona bracket x plus 1 waya kota na 3 sana ndo 3 into the 2x plus 6 waya dola bandona bracket ko sa ro ke sa la ke expand ngi expand la 8 times x 8x 8 times 1 8 expand ke 3 times 2x 6x 6 times 3 8 set ke tik busongo nirto na kay bata Aureda na x chungo kembol sa kota mena na kai go 6x ngo mela ko ke ngo plus 6x tako so na wabu labu na takaba right minus 8x minus 6x dambi chunga na 18 no na kai ngo kona plus 8 ko ti ko san ngo labu na opposite ni plus 8 right ko minus 8 8x minus 6x ngoro na ngunya sawa ngo 8x minus 6x with 8 minus 6 with 2 tama 18 minus 8 10 ko ta wana kal chango 2 times x num chungo 2 times x ko na times sanandua tama opposite ni 2 ni ko sanando opposite ni times ngo right divide x equal to 10 divided by 2 num answer 5 and then ko lang mena 2018 aseta tostale right on to tostal chiko Kaya retang ko lang ko 2015, Kongo sabi di muri sarang, Matani ka kento sa kila, odi numu subject. Iyo, sa bandita ka chiko, iyo numu subject na x. Ngo numu subject na x. Right, sa tigubi di muri sarang ko. Numu chiko ya. Gura pale tambaro, sa madalata ko, chipa ka nga kamando na wale. Na matain tamata men ro, yuk senden ko tanang minus 1. Ko chiko na bottom flat, ko na diringo. Kaya mbal na lakwil yun na tool. So 2x minus 1 numu chungo divide by 3 so na opposite ni division kaya kota na diringo tama na opposite ni division quite times alright okay 2x minus 1
Davana 5 times 3, 15. Set? Ocha, competition. Nung na subject. Ko boleh kata na subject na ucuci. Lako na -1. Davana opposite ni -1. Right? 2x equal to the 15 plus 1. Davana 15 plus 1. 2x equal to 16. Set? Sangke kota na 2. Davana opposite ni times. Nung kaya na times. Divide. So 16 divided by 2. X equal to 8. Set? Apakah mal-malnya kamu main ataka problem Eyo, nono mucu kaya, ikut takos sa mga nawabu, kinta mga na subject, Ni kau retan na break di kona expense ko Mai, to taka problem tali. Kaya ngol lang kami na 2013, Badi wali tambah rua, kento sa klana skills ko Dawa na taka, right, retan on road denominator. Dona 5, kena 2. Multiply take kira So 5 times 2, sulia na daw. Sulia na 10. Atoro, toro na 10 go, gay multiply taka bertukit. Kembali kona bracket go, ona multiply taka by 10. Turikango, ona multiply take by 10. Kotarango, ona multiply take by 10. Bertukit. Na inakia, beta modaka ba mi remove taka non ro denominator go. Okay, na wana nga sa multiply by 10 bertukit. I cancel sarang na 10 kena 5. Daw na 10 divided by 5. Kona 2. 2 into x plus 1. Rongo rusat rani multiply nga 10 by 5 na 50 minus 50. Rongo cancel na 10 kena 2 ko 5 into negative 3x. Set? Aset ya? Okay, there will be no more expansion. Lago 2 times x, 2x, 2 times 1, 2 minus 50. Set? Kongo 5 times negative 3, negative 15x. Set ya? Okay, 2x ikor ni taka birongo taka ma bena calculate 2 minus 50 ko negative 48 set equal to the minus 15x ocha sangi rubisul ikor ni bita mana minus 15 go beno nakai ko tukun chuko songo ni rakai bata kembali la ko kango minus 15 la ko beno nakai go daba sana ya bena minus 15 daba kena opposite right plus 2x plus 15x equal to the muriali ko na minus 48 go minus 48 ngo wala kumisan ngo. Dama na opposite. Niyo ko na minus 48. Ko sana positive 48. Okay, rona kay batongo. Set rona bunni tasir ngo right. Mai. Etigero 2 plus 15. Wida 2 plus 15 ni wida 17x. 17x equal to the 48. Sangge ko na 17. Mungkin ko 17 times x. Kyo ko na times anan dua. Dama na kan opposite. Right, na divide So x equal to 48 over 17. Bita nga bang gunung ansa. Ko tali wa decimal tak. Ako sarangan ko. Ibu sulit sarangan ko na full marks ko makata ka chunum pepa Okay, tos tali. Total talin total. Okay, ready ko la ko mena 2010. Okay, iko reda. Kongo nishindo na kabole tu na denominator na 1. Kongo na denominator na 1. So kiko multiply taka 2 times 1 times 1 sa tapon to denominator na 2 nga. So na denominator kena na 2 Apakah kau turut denominator ko over 1 apakah kamu tukun juga 1 times 2 times 1. So numu denominator na tapon na 2. Tur na 2 ya moku ke dilom. Kembali kongo multiply by 2 ko multiply by 2 ko talango multiply by 2. Orto ke Okay, kongo isang na denominator. So sana times nga rona rongo. So 2 times 2x sulit na bida 4x minus. Wala bikango cancel rona 2. So x minus 3. 12 2 24. Pori. Areda. Sangi ke ngarona chiko kona invisible ngo kondo tukuna chiko. Tumu chiko ngo bakando na invisible one no na one indur tungo na one. Nang oni ko expand nang mucho ko expansion ya kona negative kana negative ngo rani sulia maina plus ko rani alta ta kana saina yang ana kaundu mama mas chugo we kim ni na nang oni bule garo na sarna bracket ni chugo na negative sign baleta nang oni ko expand kina o kona negative kana negative rona li positive mai to ka 4x etong ko na matai negative times x ko negative 1x se x nga negative and negative. Right. Ko sarang ko na plus ngo kondo wa dala dal chuko.
ana plus 3 equal to 24. May kaya sa songgo ni rona kay bata, rongo sa bands tu, na konongo So 4x minus 1x ebida, 3x. Kamu da ka ba kuchi ko na plus 3. Dapat na opposite ni plus 3, minus 3. Panabu, so 3x equal to 21. Iku sange kota na 3 sa nando. Kento sa kala juga, dapat na opposite ni times. Ko baka may 3 times x. Kota na times 3 sa nando, dapat na opposite ni times. Divide. So x equal to 21 divided by 3 na x equal to 7. Rawa-rawa, auto ko na chiko. Nando no mengonongo, iku sa strengthen takasar chonga no skills in maths. Keep on practicing. Lako chiko na practice. So mambo tanango ni weekend go. Iku sa lako chiko se ngona dabe iku chiko na practice chiko. Taka at least one se rona problem. Mikurani wandi taki iku chiko ni sa set chiko na no mo basics na algebra. Okay. Tota kapitale rua tali. Apa nganggo rua? Okay, ngo la komena 2009, rada na taro na 2009. So da bona da kap. Asete, iko turanga rona denominator, 2 times 3, iko multiply take raw 2 times 3 equal to 6. Right. Kasara sa na da kap. Total ka mo reda. Sanga tu na bracket. So no muskil, dola barang na bracket, game bita na 6. Kunin bita na 6, ki kunin bita na 6 na numingan de 6x. Kaya ko tunumu x plus 1, kam na boleh itu hango, x plus 1 itu yung biti ke 6. Tapi kato na 6x plus 1. So na kamu na kamu biti na bracket, bata lagi no kangu. Ndola pun na bracket, biti kina numu 6. 6 juga. Kongo bracket 6. Right set. Sangge da rumbi kena cancelin. 6 divided by 2, 3. Aci ko rawaya numu bracket. 6 divided by 3, 2. 2 dola bandona kena bracket. 6 times 1 ko 6. Arada. Ke salah ko ngai ke ada rumbi ke nume expansion sa expand nga mon duniki. 3x plus 3. Nanuma negative sign negative sign to sana boleh kata total negative ngo. Matai set cukup negative 2 times x negative 2x. Tapi na negative and negative. Wana na urangone negative and negative positive. Ana plus 4. Equal to 6. Ike sa bunch nga roto na kay bata. Ike sa reni ready rona x kan x. Sunggo ni rona kay bata. Rona rongo. Bichiro bata. 3x minus 2x. Rongo ro kay bata. Ngo kay kango. Plus 3 plus 4 equal to 6. Meka sa numu minus 3 minus 2 daba 1. Daba na 3 plus 4. 3 plus 4 7 equal to 6. Ocha sangi daba. Demuri kwaya. Lako be nona kai chungu. Ausa tako so wana wabu, ada wana opposite ni plus 7. X equal to 6 minus 7. So x equal to negative 1. Mode. Arida, sabang ay matata chiku mo ina numu solve ne. Gali ada mo indano na kongo tukuna na video ngo sinanga tale mo kumuna numu paste pips. Ngo e be wala sa tsoni chini na mbaki. Kembal nyo sarra bando na video ngi practice tanga taro. Uksa ready saranga fo algebra. Okay, non tu cinta. Kengo la come na 2008, FSLC 2008. Iku reda, dava nona denominator. Ko times 3. So kasar na ona da kapa. Betung 3 over 1 over 1. So iku na veda kapa na valuation untal ko na mo bola chu sa thiringa. So ya sara na ka ona da kapa. La mo iko multiply by 3. Betung bita chunga na tungo. Iko times 3 ngai tumba. Times 3 tumba. Times 3 tumba, kota langgo times 3. Aset? Okay, nangon saba kina reta na 3 ngo sana cancel bate kana 3. Toro, bita chunga na 2. Kun setar na 2, kun bita na 3 tumba. Asan gay 2 into the x minus 1 minus 3 into the x plus 4. 5 3 is 15. Kaya reta ngo sa kelas arto na da medak. Afang ay ken expansion. Sila ko nun to expand 2 times x, 2x, 2 times negative 1, and negative 2, minus 3 times x, minus 3x, negative and a positive, and negative 12, equal to 15. Sungguh nirto na kay bata, ready ro na x ngo kena x, bichiro bata, 2x minus 3x. Rongo ro kay bata. Negative 2 kena negative 12, bichiro bata, negative 2, negative 12, sar tu mentang 15,
2 minus 3 and negative 1x. Minus 2 minus 12, negative 14 equal to 15. Wacha sange kota na minus 14 go. Koti ko sana ndua. Tama na opposite ni minus 14. Right? Kwa plus. So 15 plus 14. Negative x equal to 29. Umu chiko na negative go invisible chiko di. Right? Kwa invisible times wachingo. Invisible 1 chungo. Negative. Kembal nyo kota na times. Koti ko sana ndua. Tama na opposite ni times. O kona divide. So 29 divided by negative 1. Num answer negative 29. Na wali buna tokono chiko na nonda to program go. Se nonda to channel go. Abambuta na ngoni kona practice. Lisubo lista la video pause. Karon dakaba. Dakaba na taro iko dakaba manda. Wachangi play takatali morri da round mbuki. Na ya saranga na buna u binakata mekenda tu dakaba kina na algebra go. Betongo nonda to ya we. Okay. Na miutinia iko na rede chiko na nonda tu na kani FSLC ngo au sambite chiko isona tips meba kando mu bookmark ngo me buki kimuninga mbleta usa nanumi kimuni chiko bagalebu o bandita kanina la komena na ngoni bitaron au sa design takatu indona bookmark chiko keviki na kona kakedengo au sa post takachiko ni na Facebook au nambite chiko nonda tu na tu channel kanga moda kabi ko download tak download se screenshot ngeli print tak asa baka menum bookmark chiko kede kina na steps ko ninge kolonga te chiko ge ba kolonga te kimni chiko na ngoni turango chisu menona ndundo chunga na lengeleng na wali